Halo semua, jumpa lagi dengan aku Riani. Hari ini aku bikin tahu sarang burung ya. Ini bahan-bahannya udah aku persiapkan. Sekarang semua bahan kita campur jadi satu, kecuali telur puyuh ya. Ini tahu yang udah aku haluskan, wortel yang udah aku parut, ini ada daun bawang, bumbunya ada bawang putih, garam, kaldu ayam, sama bubuk merica ya. Terakhir kita masukkan telurnya. Kita aduk-aduk sampai rata. Nah, nih kita cetak di sini ya. Kita olesi minyak dulu biar nggak lengket. Sekarang kita ambil telur puyuh, kita taruh di tengah ya, agak ditekan biar nggak lepas. Sekarang kita kukus dulu ya. Ini udah mateng. Kukusnya selama 10 menit ya. Kita angkat dulu. Sekarang kita kocok telur dulu ya, buat balurin itu adonan yang mau digoreng. Tambahkan garam. Sekarang kita kocok lepas ya. Ini kita panaskan minyak. Setelah itu masukkan ke adonan, ke dalam telur ya tadi. Kita goreng.
Nah, ini udah mateng ya, udah kekuning-kuningan. Kita angkat dulu.